Pandora Immo, uus immobilizer. Vaatame, mis on karbis. Kasutusjuhendid on eestikeelne kiirjuhend, 4-leheküljeline ja siis on 30-leheküljeline põhijuhend. Plus paigaldajatele siis paigaldusjuhend. Patarei, puldid, kaks pulti, siis põhimoodul, kott puldile, siis on summer ja koodikaart. Immo ise töötab raadiosidel, täpsemalt küll Bluetoothil, ehk siis selle bloki ja puldi vahel ei ole juhtmevist ühendust. Töötab analoogselt Skybreakile, mida me seni oleme müünud. See andmevahetus nende vahel on krüpteeritud ja tekitab topelt dialoogi, ehk siis seda lahti keegi ei ole muukinud. Mis selle Immo eriliseks teeb, on see, et tal on Bluetooth sees ja tänu sellele saab tõmmata telefoniga äppi, kust saab siis Immot hädaabi korras välja lülitada ja tema sätteid muuta. Muidu igapäevane kasutamine toimib nii nagu ikka analoogsetel immobilizeritel, kui tablett on kaasas või see pult, siis saab autoga sõita ja kui pult ei ole, siis ei saa. Oleneb seadistusest ja ka autost, mõnel juhul ta laseb auto käima panna ilma puldita, aga liikuma hakates sureb välja, kuna blokil on sees liikumisandur. Teine variant, et ta ei lase autot üldse käivitada ilma tabletita. Ja seda liikumisandurit saab äppist ka sisse välja lülitada. Ma demonstreerin seda häält, et milline on heli, kui ta pulti kuuleb. Tegi sellise meloodia, andis märku, et puldi signaal jõudis kohale. Ja ma kohe näitan ka siis, et kuidas siduda ära telefoniga app. Pandek PT. Otsib seadmeid, praegu ta seadmeid ei näe. Keegi ei näe, et teil on autos selline seade. Kõigepealt tuleb ta lasta häiresse ja siis sisestada kood ja siis saab alles selle telefoni seadmega ära siduda. Kui ma nüüd panen selle puldi viin leviraadisest välja, praegu ma kasutan nippi, et ma panen ta õpepaberisse. Süüde sisse. Sa hakkavad piiksud kostuma. Ja kui nüüd need piiksud on lõppenud, siis me sisestame kolm ühte. Ma teen seda suhteliselt kiiret ja vaadake tähelepanelikult. Piiksud lõppesid. Kaks piiksu, ehk siis teine number, milleks on jälle üks, süüda välja. Kolm meloodiat, hakkab sisestama kolmandat numbrit. Jälle korraks ja nüüd ma jätan välja. Ja nüüd leidis üles immobilizeri. Ja nüüd ta küsib seda koodi, mis on selle kaardi peal. Nüüd ta küsib pinni. PIN Pandoran on algselt 341. Kui hädaabi korras süütega või maha võtta, siis ta kasutab sellest koodist kolme esimest numbrit, ehk siis 31. Aga siia appi ma panen ikkagist 41. Praegu ta näeb, et pult ei ole raaduses, näitab ka akupinget. Siit saab üldiseid sätteid muuta, PINi muuta näiteks, mis tuleks kindlasti teha, kuna alguses on 41. Ja siin on nüüd siis juba rohkem sätteid, et kas tal anti-haitsek lubad, ehk siis röövimisvastane resiim, kas tal on liikumisandur või mitte, kui tundlik on liikumisandur ja ma näen ka puldi patareipinget. Ja kui siit on vaja Immo nüüd välja lülitada, siis ma vajutan seda valet moodi, ehk teenuse siim ja tahan näiteks teda nüüd panna üheks päevaks välja lülitada, viisin auto teenindusse ja nüüd on mul siis 24 tundi saan autot käivitada ilma, et mul oleks tablett kaasas. Kui tal juhtub, et see pult kaob ära, saab vett, ühesõnaga ei tööta enam, siis kui teil on telefon seotud Immoga, siis teil lihtsalt piisab, kui siit app lahti võtta, panna PIN-kood, kui ta seda küsib ja enable wallet mode ja saate autoga liikuda.